L'arrêt de pèlerinage déjà et Brezhoneg. Peregrinaden a zo mat, matehen ket ar gerse vezin plijet, dimma eo ar gerse an nivella. Abalamour bro Breiz e vez de perchirin, perhiren, setu ar perhiren a zo an ini aza egiset a fouet a bro, eus ur ker betek dimma eo 107 mont betek San Jacques. San Jacques e oa epad ar krenamzer ur perhirinaden bras kenan, iskiz zoken, hag e oa un toulatud vont ahe en da veledie penoz ar pez e veze kountet deom gant an istor e l'er e oa deud San Jacques bro Spagn. Setu memeus chonjet bloma daou mil eiz, lor var perhirinaden eus Paris ar ker ben se braz a setu memeus chons lor fin mis even hag erun bro Spagn kejaman fin mis ere. Non, ne ket ere, Gouere. Miss Gouere. Miss Gouere Kentor, ja. Kentor, ja. Fin neuze Hermis. Hermis, ja, o fouet ar brohal. Da vont... Betek a frontière ja, Espagne. Betek Roncevaux, Roncesvalles et yez ur bro Spagne. Hag a houden zin c'hoaz un tammik bro Spagne matehe ar bloma zin ma meus amzer betek adare Puente l'Arena. Perak Puente l'Arena. E Puente l'Arena un tammik bihan a raok ar kerse hag ezo braz a wala ez eus ur geriaden bihan anvet eunate. Hag en eunate ez eus ur chapel iskiz a wala rablamour chapel se e vez santet trao ners o ton eus an douar. A me gav din barz a chapel se am eus bet a leiz am eus santet trao en va di a barz, me setu meus c'hoant vont en chapel se roaz. Mais Pel eo ar chapel ze eus San Jacques. Ya, nez in ket... Nan betek San Jacques, met leket... Ya, betek San Jacques goude ar chapel se e vez roaz 600 km. Setu erin ket an rahe. Erin ket an rahe ar blomant deja. Erin vardro 1200 km e pa de tri a tregon dervez. Setu an raher a kejaman 200 km bemdes, hag an raher zo 3 lar e vidoun, ya rag ne ket tout mont egise en va familh e lambaol gemio, va zud a zo o redal a hanoun nie, hag en eus ket c'hoant vichen daouviz egise e be a diskrog valabour. Neuze etre tout devo Hermis. Un tammik bihan spen Hermis. Ya, arvejgenta e oan lorret eus le puy en velé hag e oan betek San Jacques a pellor oaz. Anno ar ranvro se eo Fistera yez galicianet petaman Finistera en espagnol, bro Spagne. Setu mezo ganet amman pen ar bet, setu moa c'hoant ye da vont da velet pen ar bet entual da velet pini war brawar a me gav din mestra pen ar bet amman ur bro Breiz a zo brawar eget bro Spagne. Ez an dra eo epizodur un vretonet setu e la varchen ket eo hag ar
bloaveste, emos gret 1600 à ganterkan kilomètres. Et pas de tri à anterkan d'Herves. Ah, mais qui... C'est wakefal, Wakefal, mestra, wakefal. Ja. Da unan e vite... Ah ya, mes an tao va unan a blamour pepini neus e zoare da vale. Chomada, Ya pepini da Creni. rake daou ugen kilomet bemdez. Lod a ra nimiken ugen kilomet benak, set umeran bale munior. Evet just evez kejet tut var an nen negise. Ataou evez unan benak var an nen. Ar bloavez genta oan ea de vidoun a morse emeus gwelet a kejet kemenadud e oa var an nen. An nen le puy envelé betek Saint-Jacques evez kavet ataou le nazut. Hag a houden e oan ea lorret le vezle. Hag e moa great 600 km va unan den ebet var an nen. Kejet den ebet set uan adin moa kavet ir an nen e kaout den zoken barz an ostalieri petamañ barz penoz la var an rae ti diskouiz e oa va unan a taoun. Set uan rae zo kalet voilà evit an den mestra. Te a ya da geja gant an dud a mui Ya kentor ya mont da belet ma zeus tud perag an raheb robar lakad an trao toun dud en eus ron hag eviche eurusted var an tamdouar man penoz a reste hag al lagal setu e vestaou pouezus kaout unan bennak da gozeal evet just. Ja. Hag e zo ken e yez espagnol, Bro Spain, ya evet just evez kaletor ar blamour evez kavet kentor spagnoleg evet just italianet, tu deus bro Allemagne, bro Suisse, zoken tu deus japonais, eus bro Japon, berzeuzie un toula deus bro Canada, set tu meus kejet un toula tu, hag a hevez kentor komzet saozneg. Evez just un tamm espagnol ie, met menun ket mad var a riese, un tammig a ganen mestra da gaout va zraou, da gaout va en, agal, evez just. Ma neuze da c'houde neuze an distro penaos evez... Evez gred an distro, evez kavet ur ar boutin bennak, petam an ar penoz a mardu, kemeret emo ar mardu da zan endro ar bloavez genta, deudounier gant da ar boutin, sonj am eus matese ar bloman mont gant ur vag pe ur batiman bennak, da vont betek bro saoz hag a houden a eus plemous don betek grosko. Ya. Ya, a blamour meus ket amzer da vont a da zon endro an a fe pever mis bennak vale setu viche reiridin mestra. Eiz var nugen evit e Paris hag dan nao var nugen evit an depar a vo eus an tour Saint-Jacques e Paris. Ya, gwechal... Vintin, d'Arzul Vintin. D'Arzul Vintin, ya. Abred war ar poun, a blamour bemdez e loc'han da 6 eur an ter bennak. Da c'hwer eur an ter bennak. C'hwer eur an ter. A blamour ar peririn en eus c'hoant d'obar ur maread kilometrajou, a rao kastreiz, a rao gar pred ra goudelein,
Evez redom an trao, setu evez kaletor, evez diez valet, pa vez redom an neol a skov ar ben an dud, setu esor evem esor edeom mont a gourvezat e ket mont a galoupat goudelein. Neuze evo moyen evit seloe arien Radio Bro, da zon a bred diouz ar mentin. Ma velet ar random, marteze evo re a bred, en evo kalz a dud. Evo ket kalz a dud, me evel boaz habitud am eus hag vichen atao va unan var an nen, met an rachem plijadur din mestra, va vichen unan benag da zan ganen, d'obar un tam kilomet benag. E en emgaf marteze evo posub da ober vardro zunket, vardro a Port d'Orléans, pe en mara ese da peder oez an ket, un eur benag, a raoug mera 5 kilometre eur, setu eus tour San Jacques betek an nor Orléans, ya viche 6 eur an ter pe 6 eur benag, mate, o en evo ket diez penaos velet a hanon, ablamo, em eus un tog ispicial, em eus sa prezar va vagein, hag em eus ur penaos un drapeau. Ma deo eus tra, hag en tog penaos neuze? Un tog gant aleiz pins varno. Pins, ya. Hag an tog a zo evel eus toku perhinet gwechal, hag an va bazie pe evet just em eus ur vaz da bont negise, pe pererin en deus e vaz taou.